Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie tak nietypowo troszeczkę, nie live'owo. Będzie unboxing takiej kamerki zakupionej na AliExpressie. Kupiłem ją z myślą, żeby wymienić ją w drukarce w Anycubic Cobra S1. I wziąłem, słuchajcie, wersję 120-stopniową z autofokusem. Tu jak widać są do wyboru różne wersje. Mamy kamerę 120 stopni bez autofokusu, mamy 68 stopni, mamy autofokus 68 stopni, autofokus 90, autofokus 120, czyli tą, co ja wybrałem. Niedługo będzie coś taniej, tutaj widzę w cenie 117 zł. No i jeszcze jest jakaś 90-stopniowa bez autofokusu. Słuchajcie, skupimy się na tej, którą ja kupiłem, czyli autofokus 120 stopni. Jest to tak, jak tutaj widać, opisane. Jakiś tutaj jest sterownik, czy co to jest? OV5648 USB kamera modul. Kilka chyba tam komentarzy jakiś tutaj jest widocznych i słuchajcie, jakiś tutaj jest opis. Zobaczmy sobie kawałek opisu, czy jest, czy nie ma. Nawet nie ma opisu. No także tyle. Także przejdźmy do rozpakowania paczki i zobaczmy, jak ta kamera będzie wyglądała. I najpierw będę ją testował oczywiście po USB z komputerem, a potem sobie ją sprawdzę z drukareczką. Także rozpakowanie. Nawet dosyć spoko to zapakowali. Nie tak jak ostatnio zamawiane głośniki, które przeszły crash testa. Chociaż widać tutaj, że coś już delikatnie chyba w tą paczuszkę jakby uderzyło. Takie wgniecenie, ale to mam nadzieję, że się nic nie stało. Dobra, pudełko jest w miarę ok, więcej nic nie ma, żadnego paragonu skin nie dostaniemy. Ha, ha, ha. Także rozpakujmy sobie i zobaczmy, jak ta kamerka wygląda. Wszystko jest zapakowane w coś takiego. Tam było widać, że dostajemy sam moduł, słuchajcie, z kablem USB, który możemy podłączyć, tak jak w moim przypadku będę chciał to zrobić, do drukarki, do portu USB, bądź też, tak jak teraz wspomniałem, będę ją testował z USB-ką z komputerem, tak? Dosyć długi kabel widzę, fajnie. O, to jest fajnie, że ten kabel jest długi, bo teoretycznie powinienem sprawdzić, jakby to działało, jakbym podpiął po prostu zamiast oryginalnie w drukarce wypinać kamerę, to mogę się jeszcze wpiąć w USB-ka z boku i wtedy ta kamera też powinna działać. Na Rincarsie, czyli tym zmodowanym firmware'ze dla Anycubica, powinno to bez problemu hulać. No ale dobra, zobaczymy sobie najpierw na komputerze. Jesus, ja myślałem, że to jest o wiele większe. Jakie to jest malutkie. O ja pierdzielę, ja myślałem, że to będzie przynajmniej gdzieś takie, jak to nieraz w laptopach bywa. Te płytki od kamer są montowane tam z przodu matrycy, to są no dosyć pokaźne, a tu jest dosłownie maluszek, no aż muszę wziąć suwmiarkę i to zmierzyć. Niewiarygodne, naprawdę, myślałem, że to będzie przynajmniej 3 razy większe. No ale dobra. Nożyczki, nożyczki, czy zrobimy to chirurgowo, chirurgowo, chirurgicznie. O ja pierdzielę. Ej, to są jakieś duże szanse, że nawet może się uda jakoś ją zamontować do tego oryginalnego uchwytu. Słuchajcie, w miarę prosta, niezłamana. Mikrofon jest, jak widać. Jakaś zabezpieczająca naklejeczka, żeby tam się ten obiektyw nie brudził, nie kurzył. Dioda LED jest. No, czyli chyba można powiedzieć, że 120 stopni z autofokusem to jest chyba taka najbardziej wypaśna wersja. Nawet opisali tutaj to autofokus 120 stopni, żeby się Chińczyk nie pomylił przypadkiem i nie wysłał jakiejś innej. Zaraz zobaczymy sobie, jak te 120 stopni działa. Także szybki montaż, podłączamy ją do komputerka. Oczywiście tutaj, żeby się nie pomylić i nie na odwrót wpiąć tą wtyczkę, trzeba zwrócić uwagę, gdzie są te piny, czy są na dole, czy na górze.
Akurat tutaj mam na górze i tu trzeba to odpowiednio wpiąć. Bo niektórzy zrobią na odwrót, wpychają, potem te piny wyginają i można powiedzieć, że po zabawie. Także wpinam to tak, jak to ma być. Pyk, pięknie weszło. Za chwileczkę zerwę tą tutaj, słuchajcie, naklejeczkę i porównamy ją, słuchajcie, z kątem, jaki daje iPhone 8. Ja kręcę iPhone'em 8 jak coś. Bardzo fajny telefonik do live'ów. No i zobaczmy sobie przynajmniej ile ta płytka ma szerokości. 65 mm. 65 mm, wysokość 9, głębokość powiedzmy 1,25 mm. Takie są wymiary tej płyteczki. Naprawdę malutka, ale to fajnie. Mam nadzieję, że znajdę jakąś może do wydrukowania fajną obudowę do tego. Trzeba będzie poszukać na takiej specjalnej stronce, gdzie jest mnóstwo urządzeń. Ja ją zamontuję tutaj, gdzie jest iPhone za chwileczkę i sobie porównamy mniej więcej, jaki będzie obraz tej kamerki, a tymczasem zobaczmy, co nam pokaże menadżer urządzeń, jak się ją podepnie pod USB-ka. Czy będzie jakieś sterowniki wołał, czy automatycznie to się wszystko zainstaluje. No i chwila, moment. Słuchajcie, tutaj na razie nic nie mam, żadnych kamerek widzę. Nie ma żadnych kamerek. Dobra, podpinam, słuchajcie, kamereczkę do kompa. Uwaga, 3, 2, 1, go. Powinno tutaj coś się za chwileczkę pokazać. Jest aparaty fotograficzne. YXC5. Fantastyczna nazwa. Chińska. Zobaczmy sobie właściwości. Aparaty fotograficzne Microsoft, sterownik. Szczegóły sterownika, jakby ktoś chciał wiedzieć. USB video, Secure USB video. VDM Cap Companion Filter, coś tam. Szczegóły, urządzenie USB, opis, identyfikator sprzętu, coś takiego. Możliwości removable, silent install, surprise removal, ok. Coś w tym stylu. Detekcja inf. Słuchajcie, dostawca, gdzieś tu był dostawca. Dostawca Microsoft. Dobra, nie będę tutaj w tym przeglądał tu wszystkich tych, bo to niepotrzebne. Tylko tak chciałem zobaczyć z ciekawości. No i co najciekawsze, jak sprawdzić teraz, słuchajcie, w OBS-ie mogę tą kamerę teraz dodać i zobaczymy sobie, jakie ona ma faktycznie możliwości. To jest chyba najciekawsze. Także lecimy do OBS-a. Dodajemy nowy sprzęcik. Dodaj urządzenie do przechwytywania wideo. Nazwiemy sobie ją China Cam 120 stopni autofocus. China Cam, dobra, ok, pyk. I słuchajcie, wybieramy teraz sobie tą kamerkę, którą mamy tam dodaną. Pyk. No i to już jest widok z tej kamery. Na razie przez tą naklejkę, zaraz ją ściągnę. Natomiast zobaczymy sobie najpierw tak o. Deaktywuj, aktywuj, konfiguruj wideo. Słuchajcie, czy możemy tutaj czymś ruszać? Tak, możemy sobie jasnością sterować w OBS-ie. W sensie w ustawieniach tutaj, konfiguracji wideo. Możemy sobie kontrast też ustawić. Odcienie, nasycenie, czyli czarno-biały obraz zrobić, bądź też kolorowy. Ostrość nawet można, słuchajcie, sobie poprawić. Gamma to wiadomo, równowaga bieli to też jest bardzo ważne, bo jak to odznaczę, to pewnie zaraz będzie masakra. No tak, obraz się zrobił taki już bardziej niebieski. Teraz jest bardziej ciepły. Prześwietlenie mamy na 0. Wstawię to automatycznie. Wzmocnienie. Dobra, damy domyślne, tak żeby było. Regulacja kamery, co ważne.
Powiększenie, słuchajcie, zobaczmy, czy działa powiększenie. Powiększenie nie działa. Ostrość 120, tak? Słuchajcie, zobaczmy, czy możemy tutaj regulować coś. No coś się zmienia, tak? O, autofokus. Słuchajcie, to jest autofokus akurat. Dobra, damy domyślnie. Domyślne damy, przywrócimy. Ile tu było? 120. Dobra, niech będzie 119. Domyślne. Przesunięcie jakieś. To nie działa. Nachylenie. To też nie. No i przewijanie. O kurczę. To jest ciekawe. Chyba jakieś tryby się zmieniają wyświetlania. Okej. Dobra, kompensacja słabego oświetlenia. Teraz jakby szybciej działa. Tak, teraz muli. Jak wyłączę kompensację oświetlenia, no to działa wtedy bardzo fajnie szybko. Dobra, damy takie coś na razie. Nie wiem, autofokus działa? Chyba coś tam działa. Dobra, autofokus widać, że działa. Zastosuj i się teraz pobawimy, słuchajcie. Zobaczymy konfiguruj wejścia. O co tu chodzi? Nic nie ma. Aha, dobra, tutaj. Domyślne urządzenia. Słuchajcie, damy własne. Zobaczymy, jakie ta kamera ma rozdzielczości. Wow! Cholebka, 2592 na 1944. Damy Full HD. Słuchajcie, zobaczymy Full HD i damy 30 klatek. To nawet spoko kamerka. 30 klatek na sekundę ma. Z autofokusem. Format wideo. MJPG tylko. Fajnie. Jeżeli chodzi o następne jakieś tutaj ustawienia, to mamy przestrzeń kolorów domyślne, zakres kolorów domyślny, buferowanie automatyczne, odbicie lustrzane w pionie. OK. To trzeba i tak będzie sobie ten ekran jeszcze poprawić, oczywiście. Ja sobie teraz, słuchajcie, zrobię tak, że załóżmy to, potwierdzę. Mam teraz Full HDK. No i tak. Dobra, ściągamy tą naklejkę, żeby było ładniej widać. Ups, ściągnąłem. No i słuchajcie, mamy. Autofokus. Kurczę, nawet z bliska łapie. Powiem wam, że tak gdzieś teraz mam odległość od tego z 3 cm, 4. O, o cholipka, z 2 cm. Bardzo ładnie autofokus łapie. Powiem wam szczerze, że jest sztosik. Ona łapie w autofokusa dosłownie z centymetra. A jak szybko reaguje na te zmiany? Wow, dosyć spoko. Dobra, skorygujmy sobie teraz tutaj tą kamerkę, tak żeby nam wyświetlała normalnie ten obraz, czyli przekształcanie. I teraz obróć o 90 stopni. Jeszcze raz. I teraz ją obróćmy, słuchajcie, o 180 stopni. Aj, dobra, muszę tutaj jeszcze w poziomie. No i teraz jest OK. Obraz. Taki jak ja widzę, tak widzi kamerka. Powiem wam szczerze, że naprawdę to jest bez oświetlenia żadnego, ale jak włączę teraz oświetlenie, wow, autofokus łapie z naprawdę małej odległości, to jest wielki plus. No i teraz tak, porównajmy sobie teraz kamerę z iPhone'em, tak? Sobie wyłączę pulpit. To jest kamera z iPhone'a. Oczywiście iPhone ma jakość
po prostu zarąbistą. No ale zobaczcie, jaki obszar widać na iPhone'ie. Tutaj dotąd i już się kończy, tak? To teraz się boję włączyć, co będzie pokazywała ta kamerka chińska. Słuchajcie, włączam. Jestem na wysokości iPhone'a. No niby trochę więcej łapie, nie? Wysokość iPhone'a. Niby trochę więcej. Ups. No można powiedzieć, że ten kąt jest, no większy jest, no. Porównując sobie do iPhone'a. Tu mamy coś takiego. Tu mamy coś takiego. No to jest taka różnica, że jak ją włożę do drukarki, to po prostu będzie więcej tam widać, nie? No i powiem wam generalnie, jak się tutaj jeszcze pobawić tymi ustawieniami do tych kolorków i tak dalej, czyli konfiguruj wideo i zrobić je troszeczkę bardziej ciepłe, nasycenie, równowaga bieli, to chyba jest to. To chyba jest tutaj. Tak, teraz są te kolory bardziej takie naturalne. Może jeszcze nie tak bardzo pokazują ten sam. O, mniej więcej 6500. No dobra, na 6500 jest taki no ciepły ten kolorek, tak? Jak zejdziemy na 4 się robi taka, o nie, to już źle wygląda, czyli lepiej dać coś takiego. Nie wiem, dam jeszcze 60 Hz odświeżanie, zastosuj. OK. Słuchajcie, jeszcze wypróbuję tą rozdzielczość 2500 na 1944, uwaga, 3, 2, 1, go. No tutaj fipsów już jest trochę chyba mniej. FPS 15 fipsów, słuchajcie, mamy w tej rozdzielczości mamy 15 fipsów, nie? Jeżeli dałbym, o kurczę, dopiero teraz łapię szeroki kąt. To jest dopiero szeroki kąt. OK, kumam. Na tej rozdzielczości ta kamera uzyskuje dopiero szeroki kąt 120 stopni. No widać, ja nawet połowy nie mam wysokości kamery iPhone'a, a już widać, że tutaj wszystko wokół mojego blatu łapie. O ja pierdzielę, dobra. Nie chcę pokazywać, co ja mam tutaj naokoło tego biurka, bo to jest masakra. Ale powiem wam, że no z połowy wysokości praktycznie, albo i nawet mniej, mam to wszystko, co mi łapie ta zwyczajna kamera. Ale jest w 15 fipsach i jest tylko też format MJPG. Także ja sobie na razie ustawię tą Full HD rozdzielczość. No i w tej Full HD mam 30 klatek. I w tych 30 klatkach ta kamerka naprawdę spoko działa. Naprawdę spoko działa. Czyli taki ewenement, żeby uzyskała te 120 stopni ta kamera, ona musi działać w tej najwyższej rozdzielczości, czyli wykorzystuje całą matrycę. No i wtedy tylko jest 15 klatek. Jak włożę ją do drukarki, to będę miał też tylko maksymalnie 15 klatek. Także tu jest taka subtelna różnica. Zastanawiam się teraz, czy są jakieś na chińczykowym AliExpressie takie kamery, które mają Full HD w 30 fipsach z zachowaniem 120 stopni. Jeżeli taka kamera by była, no to mogę powiedzieć i tak ostrzyła jak ta z autofokusem, to można śmiało powiedzieć, że taką kamerę można polecić, nie? Natomiast w Full HD-ku to jest pełnoprawna kamera do zamontowania także i gdzieś w laptopie, albo po prostu gdzieś wydrukowania jakiejś obudowy i do mikroskopu ją przytegować. Można kombinować z tą kamerką tych Full HD. No powiem wam szczerze, no spoko działa, tak? Ten autofokus nie jest jeszcze jakiś taki beznadziejny, jak w niektórych kamerach to bywa. Nie wiem, wezmę tu jakiś może głośniczek czy coś, albo jakąś płytkę. Można blisko pokazywać. No za 130 zł spoko cena. Full HD 30 klatek, czyli jak sobie teraz weźmiemy pod uwagę ten absurd, który występuje w kamerach, które są sprzedawane
typu Logitech i tak dalej, gdzie ceny są tak absurdalne, że to się w pale nie mieści, no to taka kamera jak ona teraz będzie kosztowała za niedługo 117 zł, to już wolę sobie taką kamerkę kupić, posiadając drukarkę 3D mogę wydrukować do niej obudowę i nie ma żadnego problemu, żeby tą kamerę wykorzystywać z komputerem i w bardzo fajny sposób, jak tutaj widać. Bardzo fajnie pokazuje. Jestem pozytywnie zaskoczony. No i chyba na tym zakończę, bo już nie będę pokazywał, jak ta kamera działa z drukarką 3D. To już bardziej pójdzie na live'a temat. Ale jako filmik o tej kamerce dzisiaj go wrzucę, także sobota. Myślę, coś nowego wpadnie na kanał przy okazji. No i napiszcie, jak wasze wrażenia po prezentacji tej kamerki. Szczerze od serducha piszcie. Weźcie pod uwagę cenę, możliwości i tak dalej, i tak dalej. Według mnie jest ok. Także kończę, pozdrawiam, trzymajcie się. Zapraszam na moje live jak coś. Bo tam czasami jest dużo więcej modzenia i tak dalej. Także każdy, kto ogląda mój kanał, to wie o co chodzi. Trzymajcie się.